Signori bentornati su Rainbow Raga sta iniziando la classificata Prima che inizi la classificata Ok volevo dirvi che mi si è rotto il controller Cioè la spina mi si è rotta Ok non so perché Quindi io adesso Adesso sto usando Il controller della PS4 Ok è da tipo 6 anni che non tocco un controller Della PS4 Speriamo bene Comunque è consolato si inizia un attacco Ci vediamo in partita Ok ragazzi Speriamo bene Ok la cam l'abbiamo fatta Magari sono più confident Eh magari sono più confident Comunque bu ragazzi Ok qua se fa così Ok Speriamo bene ragazzi Qua potevo morirci di spunkies Me ne rendo conto Mamma mia che stranezza Usare il controller della PS4 dopo anni ragazzi Ma anni su anni Allora qua Mi ricordo che quando giocavo Da PS4 proprio Ero bravo Su Rainbow Un pochettino anche adesso Però Peccato Peccato Ok Buono Bravi Mamma ragazzi Allora Non sto scherzando Ma mi sento più io Con la Con il controller Della PS4 Cioè riesco a maneggiarlo di più Anche perché il controller Dell'Xbox Ok È più grande Bravi Comunque me l'aspettavo Che pezzo di merda Era sulle scale Infatti ho mirato subito lì Allora ragazzi Sono sotto Ragà Attenti Guarda come mi sento confident Ragazzi Mamma mia Ma veramente Ma veramente ragazzi Ascia push Er' toucherino ragazzi Mi sa No Ma veramente Ragazzi ma Non avete Alla fine non avete preso toucher Ma siete dei rincoglioniti Ah c'è il tubarao Dai Drono Allora questo sarà qua palese Ragazzi che cazzo è successo E li abbiamo dilagnati Allora L'abbiamo smirato In 700 E come ha fatto A non morirci Con tutti quei colpi Che gli arrivavano Ragazzi ho capito Che attaccianca Però Cristo Addio Ma l'ho presa in testa Ragazzi Lo sapevo che mi arrivava Cavira da lì Ma vaffanculo va Dai C'era come giocata Ragazzi Ma che sfiga ho avuto Apri a te Apri a te Ce l'hai dietro il culo Apri a te Ce li hai ovunque Dietro il culo Ma anche ovunque Ragazzi Peccato comunque Per caveira Prima che ci sono morto Cioè A me A me Sembrava testa Vabbè Oh L'ho sentito Coglioncello Madonna Frate Che Che paura E' dentro Lo sapevo Ma te pare che te push Frate Ma te pare che te push Ma te pare che te push Come ha fatto a non morire Dio benedetto Il signore Santissimo E Dio Il cielo Il Cristo E la madonna De Dio Madonna Come ha fatto Ragazzi Dai che muore Dalla trappola Sta plantando Figlio Della merda E' tuo Frate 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 Testa Che cazzo Fai Zio Ma dove Dove Guarda Mamma Mia Assista No Perché ragazzi Non moriva Dai ragazzi Non muore Va dentro la macchina Ragazzi Che dite Vediamo Buono Un po' Una merda Ma buono Lo stesso Ragazzi Un po' Una merda Questa cam qua Che non se l'aspettano Dietro le spalle Cazzo Frate Hai beccato Hai beccato Il coso giusto Che te devo dire Porca Porca Troia Porca Put Che sfiga Ragazzi Porca Che sfiga Che sfiga Ragazzi Che sfiga Pensavo Allora Ho sbagliato Tutto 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 Ho sbagliato Grazie Mi ha Fottuto Completamente Perché ho visto Maverick Però giustamente Non sapevo Che c'era Glaz E quindi Mi ha fottuto Ragazzi Se avevo più vita Era fatta Un altro Melusi Qua Oh frate Mi devi far Piazzare Tu Melusi Porca Troia Male Alliato Rimasto Ultimo Nemico Rimasto Ok Ma come L'ho preso in testa Dai Ma vaffanculo L'ho preso in testa Ragazzi Era testa Quella No Forse non era testa Ma comunque Ragazzi Nel merino Era testa Come ho fatto Come ho fatto Come ho fatto Ragazzi Cioè Ero entrato Silenziosamente Nessuno mi aveva sentito E Kapka Mi ha ucciso Con tre trappole Tre ragazzi Perché lì Ce n'erano tre Mamma mia Che schifo Porca puttana Stazzami Quanto mi sta Nel cazzo Ragazzi Porca troia Quanto mi sta Nella minchia Veramente Vabbè Purtroppo Ragazzi Che cazzo Devo fare Cosa devo fare Ragazzi Frate Ma hai chiuso dentro Ma quanto puoi essere Rincoglionito Frate Cioè Ma sei normale Ma non so io Cioè Mi chiudi dentro Frate Ragazzi C'è Ash Vai affanculo Frate E là ragazzi Arrivano da là I pezzi di merda Non so se c'era qualcun altro Però Ash lo sapevo Che pushava Ok Fa un culo Che peccato Ragazzi È qua Burca puttana Mi avete fatto incazzare Non avevo capito Che l'avevo atterrato Bravi Vai ragazzi Ah cazzo Ma Cazzo C'è un altro round Pensavo di aver vinto Ragazzi Ma vaffanculo Allora ragazzi Dobbiamo avere Testa adesso Testa E testa E testa Non voglio Scherzi Se muoio io È finita Quindi devo stare attento Prima di andare avanti Ok Bravi ragazzi Athermite Cantarvi Una canzoncina No Mamma che paura Eh frate Eh frate le abbiamo messe male Eh frate io le ho tirate malissimo Eh me le spiace Frate è persa Frate mettetela via Frate Frate mettetela Mettetela via Che è persa Fratellino Mamma Ok L'unica opzione È entrare da qua Non so la vostra opzione Qual è Ma la mia Dio Benedetto Il signore Santo iddio Palese ragazzi Palese Se la vi Dove cazzo Era questo Eh vabbè Frate dai Manco a fa così Veramente Ragazzi Era palese Che questa partita Andavasse persa Mi dispiace Perché Tutto Ma proprio Tutto sommato È una bella partita E io purtroppo Quello lì a fianco L'Ajio Non l'ho proprio mai sentito Nella mia vita Potevo dronare Sì Ma tanto ragazzi Era persa a priori Era persa a priori Vabbè Eh ragazzi È stato bello Finché è stato bello Un like e un commento Per questa partita Anche se è stata persa E al prossimo video Di Rainbow Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti